Dioseze Dili submete ona relatóriu avaliasaun kona-ba konstrusaun Igreja Aimutin ba governu. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili hato'o asuntu ne'e hafoin selebra misa toma pose ba amu pároku foun iha Parókia São José Aimutin, domingu ne'e. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB hateten, ADN no Gabinete Sosiedade Sivíl halo ona levantamentu dadus ba Igreja Aimutin no relatóriu hirak ne'e entrega ba dioseze, no Dioseze Dili enkamiña ona rezultadu ne'e ba Primeiru-Ministru no Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, hodi hein desizaun finál ba kontinuasaun projetu konstrusaun Igreja Aimutin ne'ebé paradu tinan 10 resin ona. Iha tinan kotuk katak 2025, ho ADN nia tulun, ho ADN nia tulun, hamutuk ADN ho sosiedade sivíl, hamutuk ita halo buka, haree fila, avalia fila fali kona-ba prosesu konstrusaun Igreja Aimutin, liga ho ninia orsamentu, liga ho buat sira-ne'e hotu. Entaun, ADN halo levantamentu ida, depois to'o ninia detallu, haree hotu, aprezenta, depois husi rezultadu ida-ne'e nian, ADN halo tiha rezumu ida, entrega ba iha dioseze, i dioseze enkamiña tiha ona rezultadu ba ADN nia estudu ne'e ba iha meza Primeiru-Ministru ninian. Ba iha Primeiru-Ministru ninia gabinete. I agora entrega tan Primeiru-Ministru, i agora ona Primeiru-Ministru hatún fali ba iha Vise-Primeiru-Ministru, señór, Exelénsia Señór Mariano Assanami Sabino ninia gabinete, i sira durante tinan ida ba rua ne'e, sira estuda, avalia kona-ba rezultadu ida-ne'e, agora tuirmai ne'e, importante maka agora ne'e, buat hotu ne'ebé durante ne'e la'o ne'e, nia loos ne'ebé, nia kle'uk ne'ebé, la'o loos, ka loos ne'e, buat hotu ne'e entrega ona ba ADN, halo tiha ona estudu, entrega ona ba iha, entrega tiha ona ba iha governu. Agora buat hotu fila fali ba iha governu nia desizaun, ba oin ka ba oinsá, ita hein. Tanba ne'e katak osan ne'e governu ninian, halo tiha ona estudu ne'e, rezultadu entrega tiha ona ba iha governu, depende iha ne'ebá governu la dehan saida, ita buka atu kolabora hamutuk, oinsá atu lori. Sem dúvida, hakarak ka lakohi, cedo ou tarde, ita tenke remata igreja ida-ne'e. Ita labele husik hela nia hanesan ne'e. Saida de'it ita tenke buka. Maibé, hanesan dehan, osan ne'e harii ho governu nia, harii ho estadu nia osan, governu nia osan, ne'e mak nia prosedura, ne'e mak hala'o tiha ona, agora entrega ona ba iha governu, agora desizaun iha governu nia liman. Agora, sai fukun buat hotu ne'e, buat ne'e hotu ona, ami entrega, desizaun ne'e, hanesan desizaun iha governu nia liman tanba osan-na'in mak governu. Se husik mai igreja, oke, igreja ho ninia limitasaun hotu, hamutuk ho sarani sira, ita buka atu halo neineik, to'o tempu ida, ita la hotu, ita-nia bei-oan sira mai kalu igreja ne'e bele hotu, bele uza. Konstrusaun Igreja Aimutin ne'e hahú kedas iha tinan 2015, no iha tinan 2021, governu apoiu tan orsamentu millaun 3, ho objetivu atu finaliza obra referida, maibé to'o ohin loron konstrusaun ne'e kontinua paradu. Ekipa kobertura, GMN.